Haino hai pha salphungo North Tripura hangkorni Dharmanagar railway station o khorokbwrwi Bangladesh ni romkha Dharmanagar thanani police. Romjaknai khorokbwrwini bisingo khoroknwi umor soksukya Bangladeshi bo tongo. Pha salo khorokbwrwi romjaknai rokno Dharmanagar hangkor dorbar nogo tisakha police. Hasteo salbrumno chaya lama twi phainai Bangladeshi rokno romjakmani koktwma kasai phaio. Bwskango Lok Sabha chongmari, aboni bagwino kwrak naikolmung rwjakha. Abo hai kheno pha salphungo North Tripura hangkorni Dharmanagar railway station ni khorokbwrwi Bangladeshi no romkha Dharmanagar thanani police. Borokni bisingo khoroknwi umor kasukya Bangladeshi bo tongo hwnwi sawi mankha. Patimungo sai mankha, Bangladesh ni khoroksa dalal no romwi khoroksa o 30,000 rang rwui Bangladesh ni ari twi chaya lama twi khe Bharat hao hapaikha hwnwi. Borok pha salo Dharmanagar railway station ni simi Hyderabad o thangnani kok tongmani. Phiyaba aboni swkangno borokno romkha Dharmanagar thanani police. A romjaknai Admi Arok tei bini bihik Samayani logio khoroksa umor kasukya chwla tei khoroksa umor kasukya bwrwi bo romjakha. Borokni tongthai Bangladesh ni Cox's Bazar tei Hakimpara Rohingya camp hwnwi gosi naharkha hwnwi sakha Dharmanagar Sub Division Police Officer Debashish Saha. Actually, Dharmanagar থানায় আজকে সকালবেলা একটা খবর আসে যে কিছু অপরিচিত লোক, সাসপেক্টেড বাংলাদেশি ন্যাশনাল, রাজবাড়ী এলাকায় ঘোরাফেরা করছে। তো সেই সংবাদের ভিত্তিতে ধর্মনগর থানার অফিসার রাজবাড়ীতে যায় এবং গিয়ে আমরা চারজন, দুজন মেল, দুজন ফিমেল লোককে আমরা ডিটেইন করি এবং থানায় নিয়ে আসা হয়। তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা যায় যে তারা বাংলাদেশি এবং রোহিঙ্গা। তারা রোহিঙ্গা, মানে, মায়ানমার থেকে প্রায় 7 বছর আগে বাংলাদেশে এসছে এবং বাংলাদেশ ক্যাম্পে ওরা থাকতো। তো আজকে সকালে তারা তাদের রিলেটিভ যারা হায়দ্রাবাদে থাকে, ওইখানটায় যাওয়ার জন্য তারা প্ল্যান করছিল। তো যাই হোক, পুলিশ তাদেরকে ডিটেইন করেছে, তাদেরকে আমরা থানায় এনেছি এবং নির্দিষ্ট একটা ধারায় আমরা মামলা নিচ্ছি। Paithago phasalo khorokbwrwi romjaknaino Dharmanagar hangkor dorbar nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.